Hjir ha ik hoofdzaaklik de trijelingen en wêr't ien mist, dêr ha ik noch ien fan omsetten. Sjoch. En omsetten is? Omsetten is as ik in skiep mei ien ha, dan probearje ik ien om te witten fan trijeling. Dan ha se der twa, hè, en dat is ideaal. Hè, want yn de regel dan moatst faaks wolris in lamke bybeanne. Sjoch, dit lamke dat komt by dat skiep wei dat ik dy trije hie. Sjoch, ha ik omsetten. No ha je der wiis mei. Mar ja, sjoch, sjochst wol, hè. Allegear fleis en ien laam, hè. Dy hat net goed, hat goed op himsels past en net op my. Ja, hè? Sjoch, dat is, dat, ja. Sjoch, de moaiste skiep, dan binne je wezen net altyd de bêste skiep foar de boer. Hè, want sjoch, dit is in moai skiep, allinnich ja, ien laam. Hè, no ja, dan kin je better in skiep ha dy't der wat minder útsjocht en wol twa lamkes hat. Want hoefolle skiep ha jo? Ungefear 320 moat aanst lamje. Dat is planning. Mar ja, der binne altyd wat gusten by. Hè, fan 't winter binne der in pear fersopen. Dat, no, 310 lamje bin ik tefreden. Hè, mar it is altyd ôfwachtsjen, hoe giet it. Mar no ta hiene 82 lammen, hie ik 155 lammen en 10 deaden. Dat oant no ta bin ik wol tefreden. No, en as se nei in dei as fjouwer, fiif en se gean knap, dan skowe se stadichoan troch hjirhinne. Earst yn twa byinoar en op in gegeven momint dizzen ha ik no de hik iepen dien en dy komme aanst dêr en se stadichoan skowe se rjochting nei bûten ta. Sa ha ik it in bytsje yn 'e holle, sa ha ik wat in skema deryn. As ik thús kom fan skoalle of ik ha in frije dei, dan probearje ik op oanwêzich te wêzen. Ik kin noch twalling brûke en in lyts brûke en dy binne der ek wol. Dus as dy kinne, dan helpe hun heit en dan bin ik op in, ik wurk ek wol by in oare famylje fan my. Dêr bin ik ek wolris oan de gang. Dus no ja, sa probearje ik it ôf te wikseljen. Ja, dêr is it der mar drok mei. Ja, falt wol mei. Ja, as je mar in bytsje, ja, as je gesellich mei elkoar ha en je kinne wat mei elkoar lulle en dan is it wurk ek samar klear. Ik ha no it bêd eventsjes yn de keuken setten, want dêr komt de... Hoe faak gean jo derút dan? Elke oere eventsjes. Sjoch, dan sjoch ik even om it hoekje, is der wat los? No ja, dan bin ik even bezich. En oars dan sa gau mooglik hjir wer hinne. Dizze is, no, even sjen, in oerke lyn, dêr komt it del. Mar se sykje fuortendaliks it jaar wol op, hè. Dat hoecht se hun net te fertellen, dat sit gewoan yn de genen. Ja, ik zie graach wol dat der no ien lamme, mar ja, myn dochter hie lêsten nachts op njoggen de nachts dy lammen. Ja, sa kin it ek. Dat ha jo net yn de hân. Nee. Sjoch, wie it mar sa datst it moai bepale koest. No, dan seist alle dagen in stik of tsien. Hè, dan bin ik der wol, mar sa is it net. Hoe giet de gearwurking mei heit? Ja, hartstikke goed. Wy hawwe wol in mieningsferskiltsje. Ja? Mar dat heart der ek by, hè? Dat heart derby. Ja? Ja, natuerlik. Wêr ha jim dat oer dan? Ah, as we bijvoorbeeld wat lamkes ha of op in manier fan hoe we wat wolle ha. Hè, gewoan achter seit heit fan, oh, sa kin it wol. Ik tink, oh, dat kin miskien wol oars, sa. No ja, dan ha je sokke sa. Mar ja, it heart der ek by natuerlik. Dat se elke dochter fan boer ha of in soan fan boer ha. Dat heit wat oars wol dan dat sels wol bijvoorbeeld. En ik ha hjir ek noch ien by, dy ha ik juster noch naaid. Dy, ja wy sizze dan dy wie lybotsk. Dan lit se it liif sjen, dan perst se it liif út. Oh. En no dan even in, dan doch ik de fiters út de skuon wei en dy doch ik deryn. Ja? Ja, mar ik ha fiters genôch hear. Hey, mar it binne wol fiters út de skuon wei. Ja. Ja. Miskien sjochst my al. Dus jo binne noch sjirurch ek noch? No ja, dat doch ik sels in bytsje. Ah, no, yn tsien minuten is it klear, dêr komt it del. Hé, en hast in spesjale nuddel en no, makkest him even ticht. Sa maklik as mar kin. Ja, sjoch, kinst wol sjen. Hy hat de fiters yn de kont. En dan kin it liif der net útperse. Oké. Hé, want op in gegeven momint dan, úteinlik as de saak der hielendal achter leit, sa hinget, no úteinlik giet it spul dea. Sjoch, dit is gewoan behâld foar it skiepke sels. Allinnich, ik moat der wol goed om tinke as je lamje wol, dat de toutsjes derút komme. Want sjoch, oars kin it lamke der net útkomme. Dan moat de feters wer los. Ja. It is moai ast bezich bist en de skiep oan it fretten en dan binne de lamkes dy binne in boartsje of dy binne oan it racen, sizze we dan altyd. No, dat jout ek gewoan werkplezier en dat, ja, dat, der is niks moaier dan dat, sis mar.